Den zweete Mäerz haten zwee Lëtzebuerger Kënschtler hire Vernissage am Escher Theater. Wat bei der Zesummenaarbecht zwëschent dem Scope an dem Jo Malano erauskomm ass, gesitt Dir elo. Ech mengen, mir kennen eis scho e bësse méi laang a mir haten allen zwee ëmmer am Fong Loscht, esou iergendwéi eppes ze kreéieren an eppes ze maachen an hu e bëssen eise Wee fonnt. Virun allem, et ass och dat, wat ech gäre maachen. Et ass am Fong wierklech dat eenzegt, wou ech all Dag maachen, automatesch. An et mécht einfach Spaass, et ass wéi de Jo gesot huet, et mécht einfach Spaass. An dofir hu mer och verschidde Biller zesumme gemoolt, well mer eis einfach wollten zesummesëtzen an zesummen halt dee Spaass och deelen. Et ass am Fong dozou komm, well ech virun engem Joer oder sou eng Ufro geschéckt hunn, fir d'Ausstellung ze maachen. An do krut ech elo virun 3 Méint eng positiv Réckmeldung. An de Jo huet mer am leschte Joer extrem vill gehollef. En huet mech och invitéiert op Vernissagen an esou weider. Hunn ech gesot, komm ech maan et mam Jo, well dat och stilméisseg gutt passt, well mer op enger Ebene schaffen, well mer allen zwee mat ville Faarwe schaffen a well et einfach e gutt Gesamtkonzept menger Meenung no ginn ass. Ech fannen dat cool, dass zwee Kënschtler an engem Projet zesummeschaffen, also dat gesäit een net oft. Wéi gesot, et ass wierklech och cool, dass eben net de Kënschtler eleng seng Biller ausstellt, mee dass halt och se zesummeschaffen an eben weise kënnen, wat se am Grupp zesumme kënnen ausstellen. Se si speziell, dass dat gesäit een net oft, se si méi abstrakt, e bësse méi skurril, mee et kënnt awer gutt eriwwer bei de Leit. War alles fräi, also mir kruten de Raum, mir sinn de Raum kucke komm virun zwou Méint. Mir hunn eis e bëssen, mir haten eng grob Virstellung wéi vill Biller et wäerte sinn. Mir hate mat 40, 50 geschätzt, et sinn der elo 39 ginn. Wichteg war, datt mer net ze vill an de Raum hänken an och net ze wéineg. An ech mengen, dat hu mer iergendwéi gutt geléist. Also mir hunn gëschter decidéiert, datt mer 39 Biller hunn. Dat ass gëschter decidéiert ginn. Dat heescht, mir hunn am Fong einfach gemoolt a geschafft a elo hu mer gesinn, datt dat esou Sënn gëtt an datt et esou opgeet a wéi ee seet, net ze vill ass, net ze wéineg ass. An dat ass elo am Fong mat 39 Biller perfekt esou gaang. Am Fong hu mer allen zwee ugefaangen esou e bësse mat graffen, mee de Jeremy ass am Fong e bësse méi laang dra bliww wéi ech. Ech war am Fong ni esou den mega Graffer an ech mengen, dass am Fong doduerch dat Numm esou entstan ass. Also ech hunn och gegrafft, awer net esou laang. Ech hu awer relativ schnell ugefaangen mat mam Pinsel ze molen an esou an ech mengen hien ass méi wäit do weider gaangen wéi ech. Also ech si relativ schnell un d'Mole komm esou an hunn ech am Fong ni méi Gedanken driwwer gemaach an ech mengen, dass dat am Fong bei him esou weider gaang ass. Wierklech duerch de Graffiti, dat waren am Fong déi éischt Buschtawen, wou ech konnt molen. Du hunn ech déi zesummegesat a Scope draus ginn an voilà, elo säit 2011 ass et Scope. Et ass jo och elo kee Graffiti méi, wat ech op den Toile maachen. Graffiti mécht een och am Fong net onbedéngt op Toilen, mee den Numm bleift Scope a wäert och ëmmer Scope bleiwen.